El ladrido del perro rasgó el silencio de la catedral como un cuchillo en la carne viva. «Maldito animal, cállate», gritó alguien desde la multitud, pero yo solo podía mirar el ataúd de mi hermana, temblando como si el mundo entero se desmoronara bajo mis pies. Y entonces la alcaldesa Carla, mi amor secreto, mi traidora, palideció hasta volverse un fantasma, sus ojos azules clavados en mí con un terror que delataba todos los secretos que nos habían unido y destruido. Sevilla, esa ciudad de pasiones ardientes y sombras eternas, siempre ha sido un escenario perfecto para tragedias como la nuestra. El Guadalquivir serpentea perezoso bajo los puentes de hierro forjado, testigo mudo de amores que florecen en las azoteas de los barrios trianeros y mueren en los salones de los palacios renacentistas. Yo, Daniela Ruiz, de 35 años, había crecido en el laberinto de calles empedradas del barrio de Santa Cruz, donde el aroma a azahar se mezcla con el humo de las freidoras de churros y el eco de las guitarras flamencas que lloran por amores imposibles. Mi vida había sido un tapiz tejido con hilos de rebeldía, hija de un torero fracasado y una costurera viuda, me había forjado en las plazas donde los niños patean pelotas raídas y las mujeres susurran chismes sobre vecinas que aman en la oscuridad. Trabajaba como restauradora en el Alcázar, devolviendo vida a murales desvaídos que contaban historias de reinas moriscas y amantes prohibidos. Pero nada en esos frescos antiguos me había preparado para el veneno de un amor que me consumiría como el fuego de una Semana Santa. Carla Vargas irrumpió en mi mundo 3 años atrás, durante una recepción en el ayuntamiento por el Día de Andalucía. Ella era la alcaldesa, una figura imponente de 38 años, con esa elegancia sevillana que parece tallada en mármol de Triana, cabello negro azabache recogido en un moño que no admitía ni un mechón rebelde, ojos azules como el cielo sobre la Giralda en un día de feria, y una sonrisa que podía derretir el hielo de la Sierra Nevada o congelar una sala entera de concejales corruptos. Hija de una familia de terratenientes andaluces, había escalado el poder con discursos apasionados sobre igualdad y progreso, pero detrás de esa fachada progresista se escondía una mujer atrapada en las cadenas de la hipocresía social. Sevilla, con su devoción católica y sus tradiciones machistas, no perdonaba a las que amaban como nosotras. «Somos como las dos caridades del Rocío», me dijo una noche, riendo con amargura mientras fumábamos en el balcón de su ático en el Parque de María Luisa, hermanas en el pecado, inseparables en la fe. Nuestro primer beso fue un huracán. Ocurrió en los jardines del Alcázar, después de que ella inaugurara una exposición de azulejos nazaríes que yo había restaurado. La multitud se había dispersado, y quedamos solas bajo un naranjo en flor. «Tus manos devuelven el color a lo muerto», murmuró, rozando mis dedos manchados de pigmento. Yo, con el corazón latiendo como un tambor de saeta, la miré a los ojos y vi el abismo, deseo, miedo, anhelo. Nuestros labios se encontraron en un roce que sabía a jazmín y a riesgo. Desde esa noche fuimos amantes en las sombras. Nos veíamos en su casa de Nervión, un palacete modernista con vistas al estadio Ramón Sánchez Pizjuán, donde el rugido de los goles ahogaba nuestros gemidos. O en mi pequeño piso en el Arenal, con sus paredes cubiertas de carteles de la Feria de Abril y el rumor del río como banda sonora. Hablábamos de todo, de la corrupción en el ayuntamiento que ella combatía a puñetazos diplomáticos, de mis sueños de exponer mis restauraciones en Madrid, de cómo Sevilla nos asfixiaba con su belleza opresiva. «Te amo como el flamenco ama el duende», me susurraba, trazando mapas invisibles en mi piel con sus uñas pintadas de rojo sangre. Pero el amor en secreto es un veneno lento. Carla era una figura pública, asediada por la prensa andaluza que olfateaba escándalos como perros de presa. Su exmarido, un empresario de olivar que aún rondaba las sombras de su vida política, era una amenaza constante. «No puedo perderlo todo por nosotras», me confesó una vez con lágrimas que no derramaba. Yo asentía, tragándome el nudo en la garganta, porque la amaba lo suficiente como para convertirme en su fantasma. Mi hermana mayor, Elena, era la única que sabía. Elena, con sus 38 años, su risa contagiosa y su trabajo como enfermera en el Hospital Virgen del Rocío, había sido mi confidente desde que éramos niñas correteando por los patios de vecinos. «El amor no se esconde, Dani», me decía, sirviéndome un tinto de verano en su cocina llena de macetas de albahaca. «Pero en esta ciudad, a veces hay que hacerlo para sobrevivir». Elena era el sol de mi vida, la que me arrastraba a las procesiones de la madrugá, donde las vírgenes de mantilla negra desfilan bajo un cielo estrellado, y las que me consolaba cuando Carla cancelaba una cita por una crisis en el Pleno. Pero Elena guardaba sus propios secretos.
Últimamente había estado distante con ojeras que delataban noches en vela y un teléfono que vibraba con mensajes que borraba al instante. Es el trabajo nada más, insistía, pero yo veía la sombra en sus ojos, esa misma que había visto en Carla cuando mentía sobre sus viajes a Córdoba. No le presioné. En Sevilla las familias son como las olmeras del Alcázar, raíces entrelazadas, pero con ramas que se rompen en silencio. El funeral de Elena fue el detonante. Murió en un accidente de coche en la carretera a Cádiz, un domingo de resaca tras la boda de una prima. El conductor huyó, y la Guardia Civil hablaba de exceso de velocidad y niebla. Yo no lo creí ni por un segundo. Elena era prudente, una santa en tacones, siempre con el rosario de la abuela en el retrovisor. El ataúd llegó a la Catedral de Sevilla envuelto en claveles rojos, como si fuera una novia en vez de una difunta. La misa era un circo, políticos, vecinos del barrio, incluso el arzobispo bendiciendo el féretro con incienso que picaba en la garganta. Carla presidía el cortejo con su banda de alcaldesa y un discurso ensayado sobre la pérdida de una sevillana ejemplar. Yo estaba en la primera fila, vestida de negro como el luto de una viuda, con el corazón hecho trizas. Y entonces el perro. Era el labrador de Elena, un golden retriever llamado Sol, que había traído mi cuñada para despedirse. Sol era un bulto de pelaje dorado y lealtad ciega, que lamía las lágrimas de Elena en las malas noches. Lo ataron cerca del altar, pero cuando el sacerdote preguntó por las causas del accidente, ¿por qué Dios permite tales tragedias? Sol se soltó de la correa y corrió hacia el ataúd, ladrando con una furia que helaba la sangre. No era un ladrido de duelo, era acusador, como si oliera la mentira enterrada en la madera. La multitud murmuró y yo vi a Carla. Su rostro, siempre tan compuesto, se contrajo en una máscara de pánico. Sus manos temblaron al aferrarse al borde del banco y sus ojos, esos ojos que me habían prometido el mundo, se clavaron en el féretro con un horror que me heló. ¿Por qué la alcaldesa se pone tan nerviosa?, susurró una voz desde atrás, un periodista de El Correo de Andalucía con olfato de sabueso. El murmullo se extendió como el fuego en un campo de trigo seco. Carla se recompuso balbuceando algo sobre el dolor compartido, pero yo ya lo sabía, había un secreto, y Elena lo había pagado con su vida. La catedral parecía cerrarse sobre mí como las fauces de un dragón de piedra. El ladrido de Sol reverberaba en las bóvedas góticas, un eco que parecía gritar verdades que nadie quería oír. Me levanté de un salto, ignorando las miradas de los dolientes, y corrí hacia el perro, arrodillándome para sujetarlo por el collar. Sus ojos marrones, idénticos a los de Elena en sus momentos de terquedad, me miraron con una súplica que me rompió el alma. SHH Sol, mi amor, ya está, le susurré, pero mi voz se quebró como cristal bajo el tacón de una bailaora. Carla se acercó, su perfume de bergamota y vainilla chocando con el incienso como un insulto. Daniela, por Dios, contrólate, murmuró entre dientes, su mano rozando mi hombro en un gesto que para los demás era consuelo oficial, pero para mí era una quemadura. La miré y en ese instante vi la grieta, el sudor perlando su frente, el tic nervioso en su mandíbula, el modo en que evitaba mirar el ataúd. ¿Qué ocultas, Carla?, le pregunté en voz baja, lo suficientemente alto para que solo ella oyera. Sus ojos azules se endurecieron como el acero de una espada toledana. No es el momento, Dani. Por Elena. Pero Elena estaba muerta, y su nombre en labios de Carla sonaba a traición. La misa terminó en un caos contenido. El sacerdote, un hombre octogenario con voz de trueno amortiguado, bendijo el féretro con agua bendita que salpicó como lágrimas. Los portadores, 4 concejales fornidos con trajes que les quedaban estrechos, lo llevaron al carro fúnebre bajo el sol implacable de Sevilla, que convertía el patio de los Naranjos en un horno. Yo seguí el cortejo a pie con Sol a mi lado, su hocico aún olfateando el aire como si buscara a Elena en las brisas del sur. El cementerio de San Fernando estaba en las afueras, un laberinto de nichos blancos y cipreses que susurran lamentos eternos. Allí, mientras bajaban el ataúd a la tierra roja de Andalucía, el periodista de antes se acercó a Carla. Alcaldesa, ¿por qué el perro reaccionó así? ¿Hay algo que el público deba saber sobre la muerte de la señorita Ruiz? Ella sonrió, esa sonrisa de campaña que engaña a votantes y amantes por igual. Solo un animal confundido por el dolor como todos nosotros. Pero yo no era tonta. Esa noche sola en mi piso del Arenal, con el Guadalquivir lamiendo las orillas como un amante rechazado, rebusqué en las cosas de Elena.
Mi hermana me había dejado una caja bajo su cama, fotos nuestras de niñas en la feria, con volantes rojos y pendientes de flamenca, cartas de amores juveniles que terminaron en nada, y un sobresellado con mi nombre. Lo abrí con manos temblorosas, y el mundo se derrumbó de nuevo. Dentro documentos, extractos bancarios, correos impresos, fotos borrosas de Carla en un motel de la carretera a Huelva, abrazada no a mí, sino a un hombre su exmarido, Javier López, el rey del aceite de oliva que financiaba su campaña con donaciones opacas. Querida Dani, comenzaba la carta de Elena, escrita en su letra angulosa, como si hubiera corrido para plasmarla. Si lees esto, es que algo ha salido mal. He estado investigando. Carla no es quien crees. Está enredada con Javier en un escándalo de corrupción, sobornos por licencias urbanísticas en Triana, dinero negro que fluye como el vino en las bodegas. Intenté advertirla, confrontarla, pero me amenazó. Mantén la boca cerrada, o tu hermana pagará, dijo. No sé cómo, pero sé que me vigilan. Te amo, Dani. No dejes que te rompan. Sé libre como siempre soñamos. Las lágrimas cayeron sobre el papel, emborronando las palabras. Como no lo vi. Las cancelaciones repentinas de Carla, sus viajes de trabajo a Córdoba que olían a mentiras, las llamadas que contestaba en susurros. Nuestro amor había sido real, o eso creía, noches enredadas en sábanas de lino, confesiones al alba sobre cómo la política la devoraba, promesas de un futuro donde pudiéramos caminar de la mano por las ramblas sin miradas de juicio. Pero todo era una ilusión, un telón de fondo para su ambición. Al día siguiente la rabia me impulsó al ayuntamiento. Sevilla bullía con el ajetreo matutino, vendedores de castañas asadas en la Plaza del Salvador, turistas perdidos en el dédalo de la judería, el tañido de campanas llamando a misa. Entré por la puerta trasera, como siempre, usando el pase que Carla me había dado para emergencias románticas. Su secretaria, una mujer de 50 con gafas de concha y discreción sevillana, me dejó pasar con una ceja arqueada. Está en reunión, pero... No esperé. Irrumpí en su despacho un Santa Santorum de caoba y retratos de alcaldes pasados, con vistas al ayuntamiento que dominaba la Plaza Nueva. Carla levantó la vista de unos papeles, su rostro iluminado por la luz que se filtraba a través de las persianas de madera. «Dani, ¿qué haces aquí?» Cerré la puerta de un portazo, el sobre en la mano como un arma. «Explícame esto. Explícame por qué Elena está muerta y tú sigues viva, jugando a la santa con Javier». Su expresión pasó de sorpresa a horror en un latido. Se levantó su falda plisada susurrando contra las baldosas de terracota. «No es lo que piensas. Javier. Él me chantajea. Desde el divorcio amenaza con revelar nuestra relación si no coopero en sus negocios sucios. Elena lo descubrió por accidente trabajando en el hospital, vio transferencias en los registros de donaciones falsas. Intenté detenerla, le supliqué que no indagara, pero ella. Su voz se quebró y por un momento creí en ella de nuevo. Esos ojos azules, húmedos ahora, me suplicaban como en nuestras primeras noches. ¿La mataste?, pregunté, la voz ronca de incredulidad. Ella retrocedió, chocando contra el escritorio. Dios no, Dani. El accidente. Javier lo arregló. Lo sé porque me lo confesó anoche, riendo como un demonio. Tu hermana era un estorbo, dijo. Lo grabé todo, tengo pruebas en mi teléfono. Pero si lo revelo, arrastra mi carrera, mi reputación, todo lo que hemos soñado. Lágrimas rodaron por sus mejillas, manchando el maquillaje impecable. Me acerqué queriendo odiarla, pero mi cuerpo traicionero la abrazó. Nosotras contra el mundo, ¿recuerdas?, sollozó contra mi hombro. Te amo, Dani. Más que a Sevilla, más que a mí misma. Nos besamos allí en medio del caos, un beso salado de desesperación que sabía a despedida. Pero el amor ciego es un lujo que no podía permitirme. ¿Pruebas, Carla? Muéstrame las pruebas, o llamo a la policía ahora mismo. Ella sacó su teléfono, reproduciendo la grabación, la voz de Javier, ronca de coñac, admitiendo el soborno al conductor ebrio, el pago para que culpara a Elena. Mi estómago se revolvió. Maldito cabrón, mascullé. Carla me miró, vulnerable por primera vez. Ayúdame a acabar con él. Por Elena.
Por nosotras. Dudé. En ese momento el Sevilla era un torbellino, el honor familiar, el amor traicionado, la justicia que clamaba como una saeta en la oscuridad. Decidí, la ayudaría, pero no por ella, sino por mi hermana. De acuerdo. Pero si me mientes de nuevo, te entrego yo misma. Los días siguientes fueron un baile de sombras. Nos reunimos en secreto en un bar de la Alameda de Hércules, rodeados de artistas callejeros y el humo de cigarros puros. Planeamos filtrar la grabación a la prensa anónimamente mientras Carla reunía aliados en el PSOE para blindar su posición. Pero las grietas en nuestra confianza se ensanchaban. Una noche mientras caminábamos por el río al atardecer, con las luces de los barcos de crucero reflejándose como estrellas caídas, le confesé mi miedo. Elena soñaba con que fuéramos libres, Carla. ¿Lo seremos alguna vez? Ella tomó mi mano, entrelazando dedos como en una promesa. Sí, mi amor. Como las amazonas de las leyendas andaluzas, lucharemos juntas. Sin embargo, el destino sevillano, caprichoso como una gitana en la feria, tenía otros planes. Javier se enteró. Una llamada anónima, un soplo y de repente mi piso fue allanado. Encontraron pruebas plantadas, fotos manipuladas de mí con militantes de la oposición, insinuando espionaje. La policía me detuvo esa misma noche bajo la lluvia torrencial que azotaba Triana. En la comisaría, con esposas que mordían mis muñecas, negué todo. Pero el daño estaba hecho, mi nombre en los titulares de ABC Sevilla, la amante traidora de la alcaldesa. Carla no apareció. Ni una visita, ni un mensaje. Solo silencio como el de una catedral vacía. El juicio fue un circo romano en la Audiencia Provincial de Sevilla, con fiscales como leones y abogados como gladiadores de corbata. Me acusaban de coacción y falsificación, todo tejido por la telaraña de Javier. Sentada en el banquillo con el traje negro que usé en el funeral de Elena, miré a la sala, periodistas garabateando furiosamente, vecinos del barrio cuchicheando sobre la lesbiana del Alcázar y Carla en la primera fila de testigos, con el rostro impasible como una estatua de la Virgen de la Esperanza. Nuestros ojos se cruzaron una vez y vi el abismo, culpa, amor, cobardía. No testificó a mi favor. Al contrario, su declaración fue un puñal. Daniela Ruiz era una colaboradora cercana, pero sus acciones fueron independientes. Lamento profundamente el daño causado. Las palabras me golpearon como un latigazo en una corrida. ¿Independientes? Después de todo. El abogado de Javier, un tipo seboso con acento gaditano, presentó las pruebas, correos falsos de mi cuenta, transferencias que nunca hice. Yo grité mi inocencia, pero el juez, un hombre de bigote canoso y devoción conservadora, me miró con esa piedad sevillana que reserva para las caídas en desgracia. Señoría, esto es una farsa, suplicó mi letrado, un joven idealista de la Universidad de Sevilla. Pero la balanza se inclinaba. Javier, testificando con su traje de lana italiana y su sonrisa de tiburón, juró sobre la Biblia que yo era una oportunista celosa, dispuesta a todo por ascender. Celosa. La palabra me quemó. Celosa de su sombra en la vida de Carla, sí, pero no por ambición. Por amor. En la celda de la prisión de Aljarafe, con sus paredes encaladas y el eco de llantos nocturnos, reconstruí los pedazos. Elena había muerto por atreverse a indagar. Yo por atreverse a amar. Escribí cartas a Carla, docenas, quemando la mayoría en el váter con cerillas robadas. Una llegó a su destino: si me abandonas ahora habrás matado 2 veces. Por Elena, lucha. No hubo respuesta. Semanas se convirtieron en meses, y el escándalo se desvaneció como el humo de una fogata en la Macarena. Carla ganó las elecciones municipales con un margen aplastante, prometiendo limpieza y renovación. Javier, absuelto en un juicio paralelo por falta de pruebas, expandió sus olivares hasta las puertas de Sevilla. Pero el karma andaluz no perdona. Una mañana de octubre, con el aire cargado de romero y el rumor de la vendimia, recibí una visita inesperada en la prisión. No era Carla sino Sol, el perro de Elena, traído por mi cuñada. Lo abracé a través de la reja, su pelaje dorado oliendo a libertad, y lloré como no había llorado desde el funeral. Tu hermana te habría odiado verte así, murmuró mi cuñada, entregándome un paquete. Dentro un teléfono desechable y una nota: escucha el audio adjunto. Lo siento. C.
Pulsé play, y la voz de Carla llenó la celda, temblorosa. Dani, no pude testificar. Javier me tenía acorralada, con fotos nuestras íntimas. Amenazó con publicarlo todo, destruirnos a las dos. Pero he hablado. Anoche en una rueda de prensa filtré la grabación. Javier está detenido. Tu juicio se reabre mañana. Te amo. Perdóname. Ven a casa. El mundo giró. La traición se convirtió en redención, o al menos en un intento. Al día siguiente el juez anuló los cargos, la grabación de Carla había destapado la red de corrupción, Javier confesó todo, incluyendo el asesinato de Elena por encargo. Fui libre. Salí de la prisión bajo un sol que cegaba, con Sol ladrando a mi lado como en el funeral, pero esta vez de alegría. Sevilla me recibió con su caos habitual, un autobús ómnibus atascado en la glorieta de San Diego, un acordeón tocando sevillanas en una esquina, el aroma a espinacas con garbanzos de una taberna cercana. Carla me esperaba en el puente de Triana, con un ramo de azahares y ojos hinchados de insomnio. Dani comenzó, pero yo levanté la mano. No hables. Solo camina. Paseamos en silencio por el puente con el Guadalquivir testigo, hasta su ático en Nervión. Allí, entre besos que sabían a sal y a perdón, le conté todo, el odio que había sentido, el amor que persistía como una raíz en la tierra arcillosa. No más secretos, juramos. No más sombras. Pero la libertad tiene precio. La prensa nos persiguió como lobos, la alcaldesa y su amante, ¿escándalo o amor? Carla dimitió meses después, no por vergüenza sino por cansancio. Quiero vivir, no sobrevivir, me dijo mientras empacábamos para un exilio voluntario en Granada, donde la Alhambra nos prometía anonimato entre sus jardines. Elena recibió justicia póstuma, una placa en el Hospital Virgen del Rocío, y un jardín en su memoria en el Parque de María Luisa, con un banco donde Sol ahora duerme a la sombra. Hoy, 2 años después, miro Sevilla desde la distancia, como un sueño febril. Carla y yo restauramos frescos en la Alhambra, manos unidas en el polvo de siglos. El amor nuestro es un tapiz remendado, rasgado por traiciones, cosido con perdones. A veces en noches de luna llena, oigo el ladrido de un perro lejano, y recuerdo el ataúd, el pánico en los ojos de Carla, el ohop que nos unió en el abismo. Sevilla nos enseñó que el amor, como la ciudad, es hermoso y cruel, un río que arrastra pero también nutre. Y en ese flujo encontramos nuestra humanidad, frágil y eterna.